guayna ta gaymei khatni neihlamei Happy Mother's Day. Meic guayna ruc khou suaihiam naimei sw kandiu tho. Reymei khou kaipouc Ravguangc ta aniu thuanc ku khou mei tuang gaymei Sunday khatni Mother's Day aniu khang tii guanglou namei ta kumna sei hei online tuang service hei kumna ta kei puni the. Kumna zaucna bammei kaguay ta thuanc kumei ndauh e, kumna kalumlouna bammei khatni support swlouna bammei guay ta ni thuanc kumei ndauh tuang the. Mei tuang service hei Mother's Day tuang mung hei gayna ta kei khang meic guayna duina Ravguangc khou mei tuang online service hei tii gualou khou meic guayna huayney khou. Aniu ta nzianmei, kaganv kathuicna khou ringcna bammei, nzian thaymei kaipouc nang ta thuanc ku e sei hei. Aniu khang Mother's Day na kawmei tingmik gaymei hei nang rui tiilou dat the, mei khang ta thuanc kumei tuang the. Mi tuang mung hei ringhmei Ravguangc nang bangc khou nsilou e, suaihiam laa towmei tuang service swlou padiu khang, nang rui sinswlou padiu khang ringhmei Ravguangc Jisu Khrista nang bangc khou nsiloumei tuang the. Amen. Tau thu lu zaylou nimei guay tei ruina guangna lu guang zaylou pu tho. Ndalu 664. Ui swmei kau e tingsaengzaeng, Ravguangc nzianmei swn khou nai. Tingsaengzaeng niw ta pamlou o, niw ta kaduak liamlou o. Khang saengzian thei kuaklou thei e, niw saeng maan guang ti sini. Nzianna lu e, saeng dilou e, nzianna kai tuang guanglou e. Pumtan ningting paan rui hamh e, niw ta zay thauloumei hei. Pui ramzian rui ram guay swlou, pui lungning Ravguangc khou nai. Thuanc ku the, kaluaina meic guayna ta Mother's Day tuang greetings ti e. Kumna sei aniu kandih kaluan na som bam sini online khou kadaw sommei, huayney chammei khang, kalum cham khang khatni pary king cham khang ganvlou taw mak ta thuanc ku e. Meic guayna gay bam gay khang de e twna lwm gay e. Kumna aniu duina khwan sini intercessory prayer khang huayneymei ganvlou khou. Kumna ta sei aniu kalumlou ni mung khang kadai sina pui khang kalou kani pastor ruina special prayer nai puni kumna sini aniu kalum khou karau karauna kapui kapui tiiloumei ta thuanc kuna kalum khou pui gaymei tiiloumei ta thuanc kuna aniu pui nai pa ra aniu tau kup tuang stage hei lungc bam tuang e. Mi ta Ravguangc ta thuanc kuna kapui kapui ta thuanc kuna kalumlou khou. Kumna thow kummei announce nunc ryanra lang bammei zuhna bam nuh e. Announce nunc mei nunc kaguay khang ta kumlou khou kathow kummei thei swna bammei ni azuhna bam nuh e. Kaniw kai khun kani swm gay lakmei twna la khang kadai sina thow kummei kapui maeng a lungc bam nunc guay ningtowlou khou pui maeng a lungc bammei hei ta mpeyna kungsi e kum sini pui khin sina Ravguangc na lungc duaklou tan tan mak khang kapui maeng nunc guay di matak khat kalumlou khou ta ning e. Aniu tuang pastor na galou lou tamei sw puni tho. Neihlamei aniu pui guay ta thuanc riu e. Happy Mother's Day twmei hei saplam ra kasalou nimei tuang the. Arammei lat khou aniu pui guay ta thuanc kumei neihlamei Ravguangc zanc khou ruina salam tibi tuang the. Kumna sei san kumna sei hei ni aniu church khou kariu ngam mak khe, kum khwan sin thu Ravguangc ta thuanc ku khang kadaw gaymei tiilou bam gan Ravguangc ta thuanc ku the. Kumna sei tuang pary luan thi hei sermon twna sa ni tuang mak khe ki sharing twna sa khang chamdan guang bam bo e. Kaganv ni la sa ni tuang mak ge, kum zaeng khou ruina asei aniu pui guay ta thuanc ku, Ravguangc zanc khou ruina thuanc ku chammei tuang mung khou ti ha. Pui guay twna thuanc kumei ram makna, aniu alau guay Sunday school khou bammei, youth khou bammei, pu swna bammei khatni neih mauh swna bammei guay khou, meic guayna khou thay tangna bam kummei ta reminded swlou ni bammei tuang lat bam asei salou nimei tuang the. Kumna hei tuang service hei luai kani tha aniu Sunday school department biak thangc ruina video gaymei pui guay khang dedicate swloumei tuang program tei ni follow swna nai dat puni. Mi guay khang ta meic guayna ruina alert swna khwanlou bam pu o twmei hei kaliammei tuang the. Kumna taw thu gay the, asei tuang sharing hei aniu matak khat sinthau di khou na kariatmei tuang the. Asei tuang latpy swna, ai khla sa kan the, gospel message twna gayna sa ni mak khe ki sharing swna salou nimei tuang the. Latdyn, sei tuang latdyn salou khou hei, Thank you, Mother. Apui swna bammei, ama swna bammei nangniw ta thuanc ku e. Ravguangc zanc khou rui nangniw ta thuanc ku the mei tuang latdyn khou salou nimei tuang the. Kalam kathumhna khat salou nimei tuang the. Kumlana, asei tuang lat bam ti ha, aniu Bible khou famous swmei Proverbs chapter 31 tuang khou tei mention sw lak khe. Khatni particular text khou base sw lak khe. Tiki verse kasa lat pat lana, meic guayna khang thayna bam khou ta tii kaliaklou dat nimei tuang hei salou nimei tuang the. Kala ta aniu Sunday School Superintendent rui kalumlou kummei kumna, asei aniu Mother's Day pui ngai, pui tuang tingmik ngaina bam khou, thow kummei zianmei chana puna, swnrei patna azuh rana, kapui lwn howlou makna mi tuang kandih ram khou, ama apui twna kaw pat khang makna bammei nai e, theirey kanmei nai e. Kala aniu sang kumna, aniu puipu thu Ravguangc, aniu ta zianmei Ravguangc rui meic guayna ta zaucna bam e. Ki kandih kalum bammei zaeng khou aniu pui, aniu pu namei, mei ni naina aniu observe sw bam tin the. Na Ravguangc meic guayna ta chamlou ramna zianlou bam de twmei hei salou nimei tuang the. Kum tu thu gay the, sei tuang latdyn khou, Thank you, Mother. Reymei khou, Thank you, Mom, or Thank you, Mother. Thuanc ku the apui. Nang hei Ravguangc ta pingmei swmei zaeng, pingmei pui swna bammei zaeng khou ruina nang ta thuanc ku e twna salou nimei tuang the. Aniu ramh akhat sa bi ganv khou, ramh akhat tuang ngam naina sa tuang de. Mahei masing chammei, college tatmei guay ruina, university gaymei khou cham lana, mi tuang certificate ta sinna taanv phu e. Mi zaeng ruina, aniu zianmei aniu pui guay ta, zianmei ama apui nang ta thuanc ku the. Ravguangc zanc khou rui nang ta thuanc ku the na sa nimei tuang e. Ravguangc zanc kazauh mak ge ta maansei aram swan azuh nana, sa nana mang nung kani de. Ki nang hei Ravguangc ta pingmei swmei zaeng khou ruina, Ravguangc zanc khou rui nang company tuang patsei lat ganv khou company tuang puat gaymei lai, reputed swmei company. Mei zaeng ruina aniu tana bammei hei, aniu pui ta ni, khatni sana bammei aniu guay hei ni, meic gaymei swmei, party kanei hei gaymei swmei de. Thank you, Mom, for you being a God-fearing woman. Mei khou sa bam khou tei, zianmei pui swmei, nang ta thuanc ku e, Ravguangc zanc khou ruina. Nang ta ai zian e, khatni nang hei khang gaymei pui the. Ai Ravguangc khou huayney e, Ravguangc rui nang khou chuzaenghmei tiilou diu khang, puk ai rari gaymei tiilou diu khang, Ravguangc huayneymei tuang the. Nang Ravguangc ta pingmei swmei zaeng khou rui aniu, nang na swmei guay ni, neihla bam tuang e twmei salou nimei tuang the. Kumlana mi tei salou rana, nang na aniu guay ruina ni, aniu pui swmei guay khang kalumlou nimei tuang e. Maansei swmei zaeng khou ruina, nang ta thuanc ku the twna na salou ni mak ge. Maansei swmei zaeng ruina, nangniw ruina talaloumei satuan sari rumei azuh nai bam nuh e. Hei guay tei Ravguangc rui kuaklou diu khang, aniu ni kalumlou nimei tuang the. Chumna na apui le nang ta zian the na saloumei na biu mak ge. Ravguangc ruina nang khou suailoumei ganv khou, nang hei committed swmei mother, pu khang now gaymei pui, na guay khang gaymei pui sw tan tan bam puni, mi zaeng khou ruina, mi tuang question ti hei nai salou nimei tuang the. Abraham Lincoln lana sa e, Abraham Lincoln aniu thay e, the 16th President of USA, America rui sa e, I remember my mother's prayer, and they have always followed me. They have clung to me all my life, na sa e. Ravchaptatmeipu ruina, kapui ravchaptatmeipui ta thuanc na sa kan tuang e. Apui tuang ravsuai tei ai tatmei bam kathuic laizuan ta bam e. Kapanty nai san apui tuang ravsuai ruina, kamei tatloumei kathuic khou laizuan tatlou bammei pang ruina, lwm gaymei nai sa e. Tabui zaeng khou rui, kapui hei ravchaptatmeipui sw tip zaeng khou ruina, mi tuang ravsuai ta Abraham Lincoln ruina chakhwang sw kan tuang e. Ravguangc ruina chakhwang swlou e. Kummei zaeng ruina, ama swmei, apui swmei nang ta thuanc ku the. Ravguangc ta ping makmei pui tei, ai rui nang ta thuanc ku the twna Ravguangc zanc khou sa twna meaning patlat mak ge. Ki nang Ravguangc ta pingmei sw pi zaeng khou ruina, nang ta thuanc ku the twmei hei salou nimei tuang the. Mi hei asei pui tuang tingmik khou Ravguangc ta thuanc kuna sa nimei phaan ta, pui guay ta question suaina ninglou gay mak khe. Tiki mei hei salou ti ta gay twmei zaeng khou ruina sa bammei tuang the. Kum zaeng khou ruina, Ravguangc zanc khou ruina, pum gay zagaymei, rari gaymei tiilou khang, ningting zauzian naimei pui swna lungc bam khang, aniu kana nana nunc swmei guay aniu rui ni kalumlou bam e twmei salou nimei tuang the. Kaneimei khou, Thank you, Mom, for taking care of me. Zianmei, apui swmei, ama swmei nang ta thuanc ku the. Kazang thu, nang hei akhang, aniu khang ruina, kaganv kathuicna khou caring swlou bammei pui, kandih khou gayliangmei pui kiu nang the twmei aniu address lou nimei tuang the. Aniu meic guayna ti the, aniu pui ruina, pui bung lungc thangc bu ta chat chakiu aniu ta phungclouna aniu ta pualou e. Meic zangna sana, nowdui gaymei ti zanglouna aniu ta tidai thalou the. Season gaymei khou, zip khang, zing khou, gang khou, ryanramei ta khanglouna aniu ta tidai thalou the. Nang rui taloumei tuang taanv tei aniu nang na nunc swmei aniu ruina ramh khat sin swlou dat ngam mak khe. Tiki question salou nimei tuang the, ai kala sa kumna. Pui ta thuanc kumei tuang ngai khou hei, chabuan guay, alau guay, pu guay khou question khatni remind swlou. Nang aniu ni aniu pui ta nzianmei tuang lulung khou lungcdauh bam dai. Pu guay, aniu now nunc ta nzianna aniu talou bam dai. Kaniw khou pumc khou vitamin azuh kage naimei na khang tiilou bammei kata, thow pu kasaeklouna, kakaipui ta thaylou makna sandui swmana bammei azuh nai e. Guay guay hei guay ta complain sw mak de. Khang rana katow kana guay khang talou bammei tei charynmei tuang e. Aniu now swmei guay khou, pui swmei guay khou treatment hei gayna swlou bam dai twmei swlou nimei tuang the. Khatni nei, khatni mau, mau swna bammei nang, nang nei ta nzianna lungc bam dai. O nang pui tana, nang ta pualoumei, nang ma tana nang nzianna lungc bam tu cho? Nei swmei, nang ni nang mau ta nzianna lungc bam dai. O nang, nang pui, nang ta pualoumei nang pui ta tu khang khwang sw bam tu ni. Nang mau ni nang tow tuang kapui the. Nangniw kaguayna hei pui the, khat le kata nzianna bammei hei lungcchuina bam khang e twmei lu kariak tuang the. Jihu dimei tuang proverb sa e, a Jewish proverb says, a mother understands what a child does not say. Pui akhat ruina, kana ruina kamuang na sa bam mak sini, kana rui kahawmei tuang lulung tanduan tei thay e tw e. I repeat, a mother understands what a child does not say. A Jewish proverb. In the light of this, narration akhat salou ni e. Aniu tingkum chui pungu tamlu hu thangc ni the, pak kamei tuang pari akhat the. Aniu zingram thu lungc bam khou, zingram khou thu aniu sandui hei kung the, tarop tumei ni rau the, kai tuang context khou. Hei dau tei early 90s, kailuang akhat nai e, namzat ni salou rak khe. Kaniw tuang income ti hei, howlou huaymei banana farm swmei khou rui income sw the. Howlou, how puat tei phungc the, howlou tatmei guay rui aniu thay e, aniu tuang pheyban tana e, phuam e, gay ta tuang mak khe. Mi khou tei, how man banana ta zuan lana, kana khang school fees ti khang, na khat hei meipui khat pat the. She has to walk 30 kilometers from her village to the town. How puat ta phungc lana pat the, pat lana, how ta zuan the. Zuan bammei tuang syanpa tw ruina kana tuang school fees ti khang guang the. School fees asaekc tii puni, riamhloumei syan tw ruina kakai khang tei dui kha dui la puni. Pui swmei ruina kana ta nzianmei tei hei di kam how e twmei mei pari salou nimei tuang e. Puat phungc lana, 30 kilometers puat phungc lana, how puat phungc lana, tarandui kai sap samna, tarandui thut phui lana school khou gut the. School khou gut bi ganv khou kapui ruina kana ta how ni the. After 2-3 months, fees ti khang guang the. Fees ti khang guang bi ganv khou kapui rui kana ta how the. Kana zanc kaw the. English school lumei thu kana ni kawdaw mak khe. Kana ruina kapui zanc kaw bi kana kawdaw mak khe. Kapui kalungning bak bam khang e. Fees receive sw bammei pu ruina rau dammei tuang pari the. Kana kiu kapui rui kaw di kaguang mak khe tu e. E, kapui nzianmei zaeng kana tuang fees ta tiilou lana, zaeng zaengna tarandui phui ta pat kan the. Kalungning bak bam khang e. Kana ta nzianmei zaeng rui kamei puat rina how man ta zuan lana fees ti khang guang the. School gate khou tei kazaeng si sw swna ta pat kan the. Tiki, pui swmei tuang ramzian tei, e, ana, ai kaw kan kawdaw makna bammei hei, ata nzianmei zaeng khou rui ni twna kapui thu laa ram ta kan e twmei salou nimei tuang e. Kazaeng thu, ai phuam tana lungcsimei pui sw twmei zaeng khou ruina, Kana rui na kapamei guay khou mei hei apui the twmei ndauhlou ni mak khe. Hei guay ta kapui thu kuaklou de ti tuang. On the other side, kana pu ni kapui ta zian bam kan de twmei hei tuang theory e. Kapui ta zianmei zaeng khou rui na, katuang identity kapui kanei ka kunaimei ta kamei ndauhlou mak khe, karup karian guay hu khou. Kalung hing thangc kapui ta gang pamna, ama nang sei ging guang pu e, tuang feast ti khang guang pu e twmei kalung hing khou bak bam kan tan tan de tiki, kapui hei phuam tanamei, ching thangc rui kaimei tei, kapamei hu khou mi hei apui the twmei ndauh ni mak khe. Kalung hing thangc ta kamei kalung hing bakna, kalung hing khou kap bam kan e. Zian bam kan tan tan de. Kana swmei pu, kapui tei lungning kading khou ryanrana, lungning bak ta sini kana tei kamei kasin zianmei khou patlou mak khe. Ana rui sw bammei hei, o, kakhang, katuang identity tabui bui khang, gaeng khang lung ni ni twmei lat rana ta kan the. Mi hei ai tu howlou mak khe. Feast receive sw bammei pu rui na saloumei tuang pary the. Pui tuang ramzian tei, kana rui na mata khat lam khat bam sini kana tei, ei, ai rui na bam sini ana nei khat tu, ai rui namei kum rui na mak khang, meic gaymei sw khang, officer sw khang, tuang feast ta tiilou ta kan the. Mei ka market khou pat dat khang the. And kamei kilometers 30 twmei walk kik swna, neih keylou bi ganv khou katuang kailung guang tang dat khang the twmei tuang pary the. Pui guay rui na na khang taloumei, zangmei tuang ngam e, zangmei ta khaeng rui na talou e. Aniu city khou paloumei, aniu kaina nunc zauc bammei nai bam khang e. Aniu puipu thu mpeyna na la e. Aniu taw mature swna bammei, puipu swna bammei, aniu puipu ram ryanra ta aniu thay e. Neih marin lau ta zing, ta zing. Pui guay rui kana ta muh mak ge. Kana thiammei ta galou dunna, ram ta zik ram thang, neih marin lau taanv ta re. Kana guay ta kai khou, bamsi sui swna bammei. Neih keyloumei ta khwan e, aniu pui guangmei ta. Kapui ni kana ta zauc nina, lau. Taanv sini, zianmei tuang ramzian tei taeng mak ge tuang the. Hei tu kum cham rana, city khou bammei guay ni, city khou bammei pui guay ni ryanra kan tan de. Zip thau zai na khang, kaganv khang semrui sw, neih marin zingmei talou kan de. Ai city khou bammei pui guay ta taanv taanc chui mak ge tu tuang mak ge, taanc chui de. Ki aniu gandaih maimei guay, aniu pui guay rui na kailuang thangc taloumei tuang context ni sa bam tina the. Kummei zaeng rui na, aniu pui rui na aniu khang hei kam zianlou bammei ta, aniu muang rui sa tang ngam mak khe. Pui rui na kana khou zianloumei tuang ramzian ta, muang rui sa tang ngam mak khe. Thuanc ku the twna salou nimei tuang the. Kathumhmei khou, Thank you, Mom, for trusting me. Thuanc ku the, pui le, ama re, kazaeng thu nang ata khatni nang na aniu guay ta lwmlou bam zaeng khatni ta thuanc ku tuang the. Asei Mother's Day observe sw khou, aniu social media khou, pui guay tuang ama apui tuang picture hap thalou lap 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 e. Hei ta si mak ge. Si mak ge, tiki ai rui sa rui, mei ta biu mak ge, mei ta na rui biu mak ge. Nang ai ataanv gay mak nga le ki, social media khou mi hei apui ta zian e na thalou bam tu na biu mak ge. Ai against sw mak ge, sw do. Aniu taanv gaymei ta e twmei hei kalian nimei tuang the. Aniu pui rui na, nang ma, nang ma, nang ma, nang pui tuang maeng social media khou lou bam mak sini, taanv gaymei talou kan e tha, people will remember. Nang ta ni, aniu pui ta ni, Ravguangc rui thaylou puni, maansei rui thaylou puni tuang the. Kummei zaeng rui na, reymei khou alau guay salou nimei tuang the. Aniu pui rui na aniu ta hei di kam zianlou the. Aniu rui na puatchei liu rui na kaniw khang tiilou na la bam nuh e twmei ta, mata khan khang de tiki, katuang latdanv piumei hei rui na gayliangmei e tw tuang the. Alau guay, aniu pui rui hei di kam aniu ta zianlou e ni. Kum ta thu nang aniu ma khang nang twmei taanv talou ngam tha, lat piumei the. Aniu pui ta tii neihla khou ta thu, aniu pui rui na aniu ta lwmmei hei nai bam kan tan tan khou ta tha, nang aniu lat piumei hei di the tw e. Nang rui na gift liu rou bam nuh e gay de, ki nang lat piumei tei aniu pui rui kapanty nai san neihlana lungc bam puni sa tuang the. Mi hei salou nimei tuang the, this is for Sunday school student, Sunday school student. Ephesians chapter 6, verse 1 to 3, aniu rui thay e. Children, obey your parents in the Lord, for the first commandment with a promise, so that it may go well with you. Dear children, if you love your moms, please obey what they say. Nang rui na aniu pui ta zian e ta tho, aniu puipu rui samei le ta aniu piu khou de. Kumna aniu pui hei neihla puni the. Aniu pui hei aniu ta neihlana aniu ta zian bam puni the twmei alau guay Sunday school department bammei guay khang salou nimei tuang the. Thuanc ku the. Kaneimei khou aniu youth guay khang salou nimei tuang the. This is for the youth. 3 John chapter 1 verse 4. I have no greater joy than to hear my children are walking in the truth. Aniu zianmei chabuan guay, mi hei aniu taanc bam dai. Aniu pui ta asei aniu zian e, thuanc ku the, Ravguangc nunc zanc khou sa kan e. Ki nang ai taanv gaymei taanc bam mak ge tha, aniu pui aniu ta kakhatlana neihlamei hei mapung pha ngam mak ge. Nang ai gay taanv taanc bammei ganv khou aniu pui rui na neihlamei hei aniu kasing phuna ngam mak khe Ravguangc zanc khou. Mi hei aniu chabuan guay khou remind swlou nimei tuang the. Are we doing this? Nang success swna business khou ta bam nuh e, career khou success swna sindui sw bam nuh e, now gaymei kau tow bam nuh e, car gaymei tuang bam nuh e, tiki ana hei taanv si mhaimei khou involve sw bam the tei, ravkai ta bammei tei, tabui bui sw bam the tei, aniu pui neihla ngam mak ge. Mi hei talou khou ta chabuan khou ta kariakmei tuang the. Kathumhmei khou, this is for all of us. Proverbs chapter 1, verse 8 and 9. Listen, my son, to your father's instruction, and don't reject your mother's teaching. For there will be a garland of grace on your head and a gold chain around your neck. See. Zianmei, ana pu le, ana pui le, nang pu rui chamloumei tei nang amu riu. Khatni nang pui rui, nang ma rui na chamloumei tei nang reject sw riu tu e. Mi hei alau khang khan the, aniu gandai khang khan the. Proverbs khou ningtingmeipu rui saloumei tei sa aniu khou remind swlou nimei tuang the. Mi khou rui the ai kala samei ta, aniu asei pui guay ta Ravguangc zanc khou thuanc ku the na sa the, kazaeng thu aniu pui hei ravchaptatmei pui sw bi zaeng khou ra. Aniu pui hei ravchaptatmei zaeng, ravchaptatmei pui pu sw mak ge ta thu, nang aniu ni Ravguangc zanc khou thuanc ku bam khang kanei kagei nai thuan mak ge. Aniu pui ni ravchaptatmei sw khang the, nang aniu guay ni ravchaptatmei sw rana Ravguangc zanc khou thuanc kumei hei exchange sw khang de. Ramh mak ge ta thu, repeated sw hak mak ge, meaning nai hak mak ge twna salou nimei tuang e. Apui ravchaptat makmei pui ta ai Ravguangc zanc khou thuanc ku the na ai tabui sa bam kha, meaning pat hak mak ge ti tuang the. Kummei zaeng khou rui na ai ni ravchaptatmei ta the, apui apu swmei ni ravchaptatmei ta the twmei salou nimei tuang the. Khatni khamhmei khou mau khatni neih swna bammei guay salou nimei tuang the. 1 Timothy chapter 5 verse 2. Treat older women as you would your mother, and treat younger women with all purity as would your own sister. Sei aniu pui guay Mother's Day hei mbai ngai chuina ngai bam the. Aniu nai swmei, nang mauh ta nang zianna bam dai, nang mauh ni meicpui akhat di the. Mauh swmei nang ni nang neih ta zian bam dai, nang neih ni nang pui kum tuang di the. Paul rui na First Timothy khou hyloumei tuang latkaeng ta aniu ningtowlou khou tu tuang the. Mother's Day khou apui, nang pui ata thu zianna mpeyna sw e ki, kamauh ta thu zian ma, mauh rui na kapui ta, kaneih ta thu zian ma. Mi kiu Mother's Day tuang full meaning guang dai, guang mak ge nai sa nimei tuang e. Ata puatloumei pui twna khou ai thuanc ku bam khou na cho. Ntumei guay, meicpui akhat ni, akhat ni, pui akhat di the. Sw bam de ki sw bam makmei nai bam khou ne ta tha, aniu Ravguangc zanc khou rui na mi hei talou khou twna kaliatmei tuang the. Aniu rui how e, aniu pei swmei Rani Gaidinliu hei Facebook khou upload swlou mak ge, kamei Facebook account ni sin mak ge, kamaengc thu luai thena, Government of India rui thaylou e, kanihmei guay thaylou e. Kanihmei khang gaymei taanv talou tu zaeng khou na, yes, kamei Christianity sw e, sw mak e mei tu aniu salou ngam mak khe. Ki pui hei gay kane tu thu, kanihmei guay rui na chakhwang swlou the, Ravguangc ni suamlou the twmei salou nimei tuang the. Kumna sei tuang sharing khou hei laa kadatlou rio twmei salou nimei tuang the. aniu pui swmei guay khou Ravguangc ruina nzianmei, chuzaenghmei tiiloumei sw diu, bungbaina rih gaymei tiiloumei sw diu, kaniw panty sangna lungc bammei sw diu twna salou nimei tuang the. Mi ta sw khang hei nang aniu guay ni ravchaptat pui ta the. Aniu pui khang kalumlou gaymei ta the. Kaniw ta tii neihlalou khou tu thu, aniu hei ni ravchaptat ta the. Ravguangc lat piu pui ta the. Kaniw ningmei neihlamei ta aniu talou pui ta the. Kummei ta thu, Mother's Day hei not only today, throughout the year aniu pui ta nzianmei tuang lulung kaniw lungcdauh bam puni twmei salou nimei tuang the. Aniu RCFD khou bammei pui swmei kalun hawaimei guay, nangniw ruina bam kan tan tan e. Tei Ravguangc zanc khou nangniw ta chakhwang sw e, nangniw ta thuanc ku e. Kumna Delhi khou bam makmei guay, kabam baih baih tham bam kummei aniu puipu swmei, aniu nei swmei, aniu pou, aniu pei swmei guay tei ni, aniu pui guay the. Kaniw tei ni Ravguangc zanc khou ruina thuanc ku pui tuang the. Ravguangc tuang suaihiam naimei pang khou ruina kaniw panty tii sangclou bam e. Kaniw gaymei, pui gaymei nai tei zaeng khou ruina kanihmei guay khang, aniu khang kalumlou bammei ta aniu ravtowna bam e. Kumna pui guay ta kaluai dana chakhwang sw pui tuang the. Kumna nangniw rui taanvmei guay khou ta gay taanv taanvmei tang thin kaimei tuang mei taanv chuyna talou bam tho twmei hei aniu church bia thang rui ni kaliatna pui tuang the. Aniu pui swna bammei guay khou kadai swna Ravguangc tuang suaihiam, chuzaenghmei, tang makmei tuang suaihiam tei naimei sw diu tho twna meic guayna khou kaliatna pui tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu tho. Amen. Hymdaihlu khou 665, 665. Kung liangmei, lairik nai, mi tui kaimei lairik tei tei zauc lung e. Tingmik tui gay bu ku e, lungpui zam ai tat bam khou, thei thang ata tingkauh kai khou zaylou ni. Hei tingsaengzaeng kati kahymdaihna bammei, zauzian thaymei rihmei Ravguangc na daihna thuanc ku the. Pui guay ta chakhwang swna nang zanc khou thuanc ku the twna aniu salou kummei tuang taanv duan guay ti hei nang ruina laalou nuhmei khou, nang ruina pialou nuhmei khou swmei sw diu twmei khou aniu tuang ravsuai the. Asei observe swmei kum, asei tingmik khou thauna guang namei tuang tingkum kangdau gaymei aniu observe swmei ganv laatow na masan thiammei daihmei, neih khou, mauh khou, pui kaguayna khou na tuang siam bikmei ta tiilouna swna ta pu tho twna hei guay hei thuanc kumei ta kazauhmei aniu ta nzianmei kaipouc nang zanc than zang hei tuang the. Kaipouc Jisu Khrista ta hymdaihmei sw diu tho. Kaipouc Jisu zanc khou nei e. Amen.